6 urapachatxa niyawa 25 k'atanaka saraqaraki, 6 de la mañana con 25 minutos. Jilat kullakanaka, provincianakan achuyirinaka, khitinakatixa akaxa productores jupanakarux wali ch'amanchataskarakiwa, sasaw uksa tuqitxa CIPCA irpirinakaxa akhamata yatiyänipxaraki. Bolivia markanxa achu achuyirinakarux waliw ch'amancht'ataraki kunaymani yatiyäwinakampi. Yaqhipanakasti turkakipt'apxarakiw yatiyäwinaka. Kunjama? Kunjamasa apnaqaña yapuchäwinakxa? Kunjamarakisa jani qullanaka ucht'asaxa suma puquyatarakispa? Agroecología Bolivia markana ukhamaraki agricultura familiar ukanakas kunjamas irnaqt'ataraki seguridad alimentaria thakhiru uñt'ayata sasawa directora CIPCA tuqinxa qhanañcht'awayaraki. El objetivo es mostrar que la agroecología y la agricultura familiar aportan a la seguridad alimentaria, aportan a la economía del país y sobre todo al bienestar de las familias que están practicando. Centro de Investigación y Promoción del Campesinado CIPCA tuqinkirinakasti irnaqapxarakiwa niya 10,000 familianakampi khitinakatixa jutapki walja markanakata. Uksatxa, Natalio Sarabia jilataxa, khaysa Cochabamba qhirwa markatarakiwa, jupasti tunqu achuyaraki, ch'uxña achunakampis kikipa, juparuxa wali askiw yanapt'araki aka talleres yatiyäwinakaxa, uma yapuchañataki, ukampis qarpt'asiñataki achuwinakaru. Este tipo de ayudas muchísimo nos ayuda porque anteriormente no teníamos, escasez de agua teníamos, ahora hemos hecho captación de riegos para huertos familiares en carpas pequeñas y construcción de algunos atajados para ayudar a la producción. Bueno, en mi comunidad producimos mayormente el maíz, papa, trigo y algunas pequeñas partes de hortalizas, sí, como le digo. Puerto Gonzalo Moreno, khaysa Pando junt'u markanwa jikxatasiraki. Uksanxa cacao yapuchrantapxaraki. Apsxasasti chocolates manq'añanakwa lurt'apxaraki. Jupanakaruxa pacha mist'äwinakaru saykatañatakisti waliw yanapt'awayaraki, yaqha markata panita yatiyäwinaka, ukhamaraki aka yatiyäwinakasa. Aka qhipa maranakansti jiltawayxarakiwa cacao yapuchäwinakaxa. Nosotros estamos produciendo, la parte central es el cacao. Como puede ver, por ejemplo, son las pastas, por ejemplo, que nosotros estamos promocionando, por ejemplo. Y entonces trabajamos en dos departamentos y en cinco municipios, el departamento Pando como el departamento de Beni. Jichhaxa tukuyañatakixa La Paz provincianakansa kikipaw irnaqasiwayaraki. Seguridad alimentaria thakhirjamaxa, markanakana ch'ullqhi achuwinaka manq'añatwa yatintawayapxaraki. Uksatxa akhamatwa arst'aniwayaraki Sabina Mamani, khaysa Marquiribi, municipio de Colquencha markana jakasiri kullakaxa. Yapucht'asiptwa carpa solarana, ukhamaraki kuyinakrak producción churt'asipta, ukhamaraki alxt'apxarakta, ch'ist'atpach, lluch'statpach, ukhamarak phayt'atpach hornor, ukham hortalizanakam trabajt'apxarak, taqikun hortaliza ukan producixa.